Kazalika tõnd dĩinã taoor dãmba wakat sãnda dĩinã taoor dãmb tõe n wa yiisa koɛɛga, dĩinã taoor dãmb tõe n wa teesa teesgo tɩ yãmb yẽ neb pʋgẽ beene mosã sẽn dat n na n wʋk tãndo n fẽ sẽn yẽnd wala dĩinã taoor dãmb sẽn wa ne yel nina kɔa n fugsame n kae la b rat n wilgd dĩinã taoor dãmb menga. Yaa wa neb meng sẽn pa lislaame, yaa wa neb menga sẽn pʋsẽ yaa wẽndame bɛɛba, yaa wa neb menga yaa kõnt ne lislaangã kɔa. La a taoor yaa a yel-bɛda yɩɩda fo sẽn tagsã to wã. Taood yaa yel-bɛda n be beene kɔa yel nina fo sẽn wat n ne wã ad yaa fo ne nemã tɛk bal fo sẽn ne wã bal koe. Fo sãn da na n yẽ yelle meng hakɩɩka pa gũusi fo yetɩdame tɩ ã yaa woto la yell segd n yɩɩ woto yãmb pa yẽnde. Bala yɛl n be be yaa min salahiyati waliyil amr tɩ yaa yell sẽn welge ne taoor soaba ned pa tõe n kẽ be domaine kãngã ned pa tõe n kẽ yẽ yen tã n tar sor n tõe n dɩk na kẽndde yella zug kɔa. Bõdel pa yɛla fãa la pak n kõ fo sore tɩ fo tõe n goam n bal kɔa fo me yiisg f sẽn dat bala tɩ yaa yaade ned fãa goamã sẽn date la tõnd dĩinã pa woto ye.